бүгін менің алғашқы сабағым өтті. Оқушыларым менің отаным деген тақырыпқа шығарма жазды. Сәуле, сен мұғалім болыпсың ғой, мүмкін емтихан аласың. Емтихан? Кімнен? Женедан. Мен ба? Не ұшын? Потому что я до конца не верю, что ты выучил казахский. Не выучил, останемся и доучим. Керемет. Онда, менің алда қызықты күндерім деген тақырыпқа шығарма жазыс. Мен сені тексерем. Жақсы. Ауылдағы қызықты күндерім. Маған ауылда өте ұнады. В ауле я научился многим вещам. Доить коров, топить печку навозом и лечить все болезни хоть до мая.